Hola, valiosos seguidores de mi canal, bienvenidos a mi canal. No olviden suscribirse y darle like a nuestro video. Bar Baktas conmueve a todos en vivo al declarar con lágrimas en los ojos que aún ama a Yamur Yüksel. Una confesión inesperada que lo cambia todo. Durante una transmisión en vivo emitida en una plataforma digital muy conocida, el actor Bar Baktas aceptó una entrevista que, en principio, pareció enfocada en sus nuevos proyectos profesionales. Con una actitud tranquila, incluso sonriente al principio, Bar hablaba sobre su carrera, su reciente trabajo teatral y algunos planes a futuro. Sin embargo, cuando el conductor del programa le preguntó si había alguien que aún ocupaba un lugar especial en su corazón, el ambiente cambió por completo. Con un gesto serio, bajando la mirada y haciendo una breve pausa, Bar respondió con voz temblorosa: «No me gusta hablar de esto, pero, sí, todavía la amo. Amo a Yamur». El silencio que siguió fue abrumador. El presentador, visiblemente sorprendido, intentó reconducir la conversación, pero Bar no se detuvo. Continuó su declaración, esta vez con una sinceridad desgarradora que dejó sin palabras a los espectadores. «Cometí errores, muchos. A veces, cuando tienes algo valioso, no sabes cuidarlo hasta que lo pierdes. Me equivoqué y hoy, más que nunca, lo siento». Las redes sociales explotaron en cuestión de minutos. Las frases «Bar aún ama a Yamur» y «declaración en vivo» se convirtieron en tendencia. Los fans de la pareja, quienes durante meses habían mantenido la esperanza de una reconciliación, no tardaron en reaccionar con mensajes de apoyo. Teorías y hasta videos recopilatorios de los momentos más icónicos de la relación entre Bar y Yamur. Pero lo más impactante llegó después. Horas más tarde, Yamur Yüksel publicó una historia en su cuenta de Instagram con una simple frase: «Algunas verdades tardan en llegar, pero cuando llegan, remueven todo». La publicación no mencionaba directamente a Bar, pero para muchos fue una respuesta clara y cargada de significado. En el mismo programa, Bar añadió: «Nunca quise que esto terminara como terminó». Hubo silencios que gritaron más que las palabras. Y cada vez que la veo, aunque sea en una foto, algo dentro de mí se rompe un poco. El actor también aprovechó para hacer una especie de mea culpa público: «Yo fallé. Me dejé llevar por el orgullo, por consejos equivocados, por el miedo a sentir. Pero si pudiera retroceder el tiempo, haría todo diferente. A ella le debo las sonrisas más puras que he tenido en mi vida». La transmisión se extendió por más de una hora, pero fue ese fragmento de sinceridad el que marcó a todos. Incluso el presentador, conmovido, concluyó el programa diciendo: «No siempre somos testigos de momentos tan genuinos. Gracias por abrir tu corazón, Bar». Por su parte, Yamur no ha emitido ningún comunicado oficial, pero una fuente cercana a la actriz reveló a un medio local: ella no esperaba esa declaración. Se emocionó mucho al verla. A pesar de todo lo vivido, hay sentimientos que no desaparecen así como así. Y eso no fue todo. Apenas unas horas después de finalizada la transmisión, se filtraron nuevas imágenes que añadieron más fuego a la historia. En ellas, se veía a Bar caminando por la orilla de un conocido parque de Estambul, aparentemente solo, con auriculares puestos y una expresión de profunda melancolía. Según testigos que lo reconocieron, el actor habría estado ahí durante más de una hora, sentado en el mismo banco donde años atrás fue fotografiado con Yamur durante una de sus primeras apariciones públicas como pareja. Un fan incluso se atrevió a acercarse y le preguntó si estaba bien. Bar, amable pero visiblemente conmovido, respondió: «Estoy recordando. A veces uno necesita volver al lugar donde fue feliz, aunque solo sea para entender lo que perdió». Mientras tanto, el equipo de relaciones públicas de Yamur Yüksel se ha mantenido en silencio. Pero lo que sí ha captado la atención es el cambio en su comportamiento en redes sociales. En los días siguientes a la confesión, Yamur comenzó a compartir publicaciones con frases introspectivas y melódicas, acompañadas de canciones que, según muchos, reflejan nostalgia y amor no resuelto. Una de ellas decía: «Si me piensas,
házmelo saber, aunque sea en silencio. Los programas de espectáculos no tardaron en abrir debates. ¿Estamos ante una posible reconciliación? ¿Fue la confesión de Bar un intento sincero de recuperar el amor perdido o una catarsis pública? En uno de los paneles más vistos, una periodista comentó, no todos los días un actor tan reservado se rompe en vivo para decir, la sigo amando. Eso no se hace por marketing, eso nace del alma. Y los fans siguen atentos. Un grupo de seguidores ha comenzado incluso una campaña bajo el nombre Denle otra oportunidad, donde comparten mensajes esperanzadores. Fotos de la antigua pareja y fragmentos de entrevistas pasadas donde ambos hablaban con ternura del otro. El hashtag con el nombre de ambos se mantuvo durante días en las principales tendencias. En una entrevista posterior, a puerta cerrada, Bar fue consultado nuevamente sobre la posibilidad de un reencuentro. Su respuesta fue pausada, pero clara, no depende solo de mí. Ella tiene sus tiempos, sus heridas. Yo solo quería que supiera que, a pesar del silencio, nunca dejé de sentir. El entorno más cercano de Bar también ha mostrado su apoyo. Su hermana compartió una imagen antigua de los dos, con un simple pero elocuente mensaje, a veces hay que perderse para reencontrarse. La industria del entretenimiento, acostumbrada a declaraciones superficiales y relaciones efímeras, ha quedado impactada por la intensidad emocional de este episodio. Algunos expertos aseguran que podría marcar un antes y un después en la forma en que las figuras públicas manejan sus emociones frente al público. Mientras tanto, Bar ha decidido mantenerse alejado de los focos. Canceló 2 apariciones públicas programadas para esa semana y fue visto saliendo de un retiro espiritual en las afueras de la ciudad. Necesito tiempo para pensar, para sentir, para sanar, habría dicho a un conocido fotógrafo que lo captó a la salida del lugar. ¿Y Yamur? Según las últimas informaciones, se encuentra grabando una nueva serie y ha pedido no hablar del tema en entrevistas. Sin embargo, una fuente del set aseguró que la actriz se mostró especialmente sensible en los últimos días y que, en uno de los descansos, se la vio revisando antiguos mensajes en su teléfono con una expresión difícil de descifrar. Todo apunta a que esta historia aún no ha terminado. Quizás, en el fondo, ambos están buscando la misma cosa, una señal. Un gesto. Una palabra que les permita reescribir un capítulo que, para muchos, sigue incompleto. Los fans siguen esperando. Y en el aire flota una sola pregunta, ¿volverán Bar y Yamur a cruzar sus caminos, esta vez para quedarse? Ahora es tu turno, ¿crees que Yamur debería darle una segunda oportunidad a Bar? ¿Te emocionó la declaración en vivo? ¿Tú qué harías en el lugar de Yamur? Te leemos en los comentarios. No olvides suscribirte y activar la campanita para no perderte ningún detalle de esta historia que, sin duda, aún tiene mucho por contar.